Salayang se caronyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Basuo kito baliak di Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Malam ko, hari ko spesial, sanak. Rami tukang dendang, rami tukang saluang, rami, urang ko reuni, sanak. Jadi, Mak San punyo namo grup Langkok Group, dan urang ko lah tasebar. Ado Cindun di siko, ado Tek Lis. Ah, Tek Lis bilo biaso, sanak, nak. Seluruh dunia, ado. Ah? Seluruh dunia. Seluruh dunia. Ado Yel Malai, artis Alan Panjang. Ah, sia namo? Alga Utama. Alga Utama, ah, tu ado mantan pacar Yel Malai. Sia namo? Hah? Pandeka Malam. Pandeka Malam lah, sanak. Ambo masih manunggu adiak ambo, Asro Sikumbang, untuak hadir di siko. Selamat malam, dunsanak. Jan lupo share, like, dunsanak. Ambo baco dulu nan lah tibo di siko. Oh, onde lah banyak mah. Pancapung, selamat malam, Pancapung, Medan hadir. Ah, ambo minta maaf dulu ka dunsanak, agak talambek saketek. Karano memang kondisi cuaca di Padang sadang ndak rancak, makonyo agak tunggu manuan kami. Agil Ramadhani, Medan hadir. Oh, Danal Rasio Rinaldi, Pekanbaru, selamat malam. Rumah Makan lagu wak dah. Zulmipal Haryanto. Ado lagu Rumah Makan. Catat ciek lu, Rumah Makan. Batam hadir, Ismet, Antonius, Mara Lalalna. Salam dari ambo di Kebon Jeruk, Zulmipal tadi. Lamak bana, Ibu Jur Ijur. Selamat malam. Malalak hadir sanak, Dewi Sartika, Henryson Pekanbaru hadir, Rajon. Pak Katik Majo Indo, selamat malam. Zulkifli hadir, Pak Hermawan An. Sate Sari Mandeh, selamat malam di Tabiang. Riri Fitri, assalamualaikum, selamat malam sadonyo, moga pada sehat. Amin, amin. Alimon, cancang kambiang, cek mak. Cancang kambiang. Jakarta hadir, royak sampai pagi, insya Allah. Batipuah monitor dah, mantap. Lubuak Raja hadir sanak, Jakarta hadir, Hermila, mantap, ko udah uni. Yo, Bofet Belibis Lapai hadir, mantap. Oh, di Belibis Pak Hermawan kini. Bandung hadir. Bantu Lipsi Batipuah hadir. Raju, selamat malam, Raju. Oyak Mamak, Jambi hadir. Paula Monalisa, Batam, selamat malam, Batam. Ado Masded di sinan. Duri Riau hadir, Gandasari hadir, Cikampek hadir. John, rekamkan Uni dong, kirim ke WA buat Ibu Uni. Maksudnyo Uni Rika? Direkaman. Sak di. Sri Langkok cek sanak, Batam hadir, hadir sanak di Kadai Kopi Devi Botak Bintan. Assalamualaikum sanak sadonyo, Singapura hadir, Masded, selamat malam Masded, Fedri Melayu hadir di Bogor, Batu Lipai Batipuah hadir, Batam hadir, taruih manonton dari Sungai Sariak, Rempoa Tangsel hadir, Tapi Lawik hadir, di ma Tapi Lawik eh dah? Oi, jangan rembeh. Sembarang sajo. Kamarilah, jangan rembeh, rumah Cik Indun. Dumai hadir, Reni Rumhil. Selamat malam. Terima kasih, Reni Rumhil. Calon advokat luar biasa yang membela seniman-seniman tentunyo. Duri hadir. Yantos Rafres, Indra Guci, Yoi, dan Mogot hadir. Pak Yuswar dari San, selamat malam. Pariaman hadir, lagu ciek sanak, Kutang Barendo. Kutang Barendo hari ujan-ujan, kuyuik inyo. Rahmi Bursut, selamat malam. Kamang Pakan kami. Semoga Mak San sehat selalu, amin. Ratok rang Siabu ciek ketua. Salam samo etek mak. Yop, ambo di Ponggok dah. Gandasari hadir dah, John. Patapan hadir, selamat malam dari Singgoh Katapiang. Pak Hidayat Bukittinggi hadir. Hadir dah, John, Pariaman, malam Andra, malam sadonyo, malam Danal. Bogor hadir dah, John, selamat malam. Salam untuak Langkok Group, salam untuak Dajon, Asro, Mak San, dan Uni, semangat. Nan lain baa nak basalaman doh, beko dek puta lagu doh. Tasikmalaya, Indramayu, manonton gasan, Tungga Babilang cek dah, Bogor. Tungga Babilang, ajar bang, jan garembeh, jan ajar kajarnyo kamari. Malam dunsanak ambo, Pekanbaru hadir. Depok hadir dah, John. Assalamualaikum Dajon, Jakarta Pasar Minggu hadir, Lubuak Aluang hadir, Bofet Belibis Lapai hadir, oh, baputa sinanyo. Damasraya hadir. Selamat malam sanak, Malaysia hadir. Andri Lasi, Raju, Jambi hadir dah. Di ma lo Jambi sia Raju, wah. Indro Pulo hadir, Tanjung Pinang. Tanjung Balai Karimun hadir. Assalamualaikum, Malaysia hadir. Selamat malam, sanak Uni. Muaro Johor, Malaysia hadir. Talang Babungo hadir dah. Pekanbaru hadir. Jakarta hadir. Kerinci hadir. Woi, banyak hadir sadonyo mah. Hah, sanak ambo baco panek. Tunggu lu di. Alhamdulillah lah 234 nan nonton. Langsung share, like ka grup-grup urang Minang yo dunsanak sadonyo. Dan ambo mohon kepada dunsanak, kini subscribe channel YouTube Malam Bagurau alah sampai 510. Terima kasih. Dan kami berharap iko bisa bertambah taruih, wak kaja sampai 1000. Jadi dunsanak tolong subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Dan terima kasih banyak donasi tadi ado nan masuak 100 ribu dari, deh, kacomato ko kalau dak basuo. Ah? Pak Heri Sutan Sati, 100 ribu, kirim salam ka urang suku Melayu dari Aceh. Requestnyo beko, kami tunggu request Pak Heri Sutan Sati ni. Makasih banyak lah 100 ribu, dan mudah-mudahan iko pamanciang untuk dunsanak sadonyo. Mudah-mudahan dunsanak-dunsanak seniman tradisi kito, ah, dapek bensin. Ko urang Melayu sado ko? Ah, lah suai mah Pak Heri Sutan Sati, kok raso kakurang 100 ditambahan, ah. Kamanakan sado mah Pak Heri. Lah, dunsanak, jan lupo share. Kini wak masuak ka dendang nan partamo. Apo? Oh, wak buka jo Singgalang lu, yo. Lah, sanak, wak buka jo Singgalang, wak tunggu nan lain, share, like, jan lupo, deh. Cupak panuah gantang balanjuang, jatuah ka tumpah balimbago, lah nyato batampuak adaik. Dek taruih pandangan mato, pidoman lah tibo di nan tarang. Agak jo agiah lah basuo, ukua jo jangko lah sasuai. Cewang jo rupo bamukasuik, malantiang mahadang tampuak, tantu ka buah alamaiknyo. Tapi samantang pun baitu, alua jo patuik nak jan tingga, lelo jo tampan nak tabao, puji jo syukur pado Allah, salawat jo salam pado Nabi, anjuangan sambah dipatinggi, ampun jo maaf basarato. Di malam samalam kini, antah ari ko lah nan elok, antah kutiko ko lah nan baiak. Lah tibo sagalo kawan-kawan untuak bagurau online di malam ko. Pado dunsanak nan manonton di saluruah, di mano sajo barado, nak jan siang baabih ari, nak jan malam baabih minyak, jo saluang sajo manyampaikan. Kami nan bukan cadiak pandai, ilmu dek Tuhan tasimpannyo, tasimpannyo, tolonglah dangakan. Jikok salah, tolong dek sanak lai bilai, baitu kito basudaro, dunsanak tolonglah tenggangkan. Jon, karano ari ujan, sabanta ko Singgalang Kariang. Supayo kariang malam ko, jadi Singgalang, Singgalang Kariang. Iyo. Alah lu. Alah lu. Lah tu. Ah, itu nyo, ha. Lah tasabuik lagu Singgalang, baitu bana samalam ko. Tali ka kami rantang panjang, buhonyo tolong paliaro. Ah, kan iyo tu, Jon? Rumah makan lah lai. Rumah makan lai. Alah masuak rumah makan, masuak rumah makan. Ah, kan jaleh lah tu. Rumah makan langsung cancang kambiang, baru basorak. Oh, sip. Itu nyo, ha. Ko nyo, ha. Cancang kambiang. Ha, ambo sambia pun mancaliak komen-komen dunsanak, banyak mangecek, "Ako yo sabana padiah nak dendang ko mah, sabana rami," cek. Dunsanak, iko bantuak loyalitas seniman-seniman tradisi di Sumatera Barat. Ko uni, uda-uda ko sadonyo, iko bentuk mereka mencintai kesenian tradisi Minang. Mereka selalu sampai kini melestarikan. Dan ikolah seniman-seniman tradisi yang jaleh kanai dampak dari COVID-19 dunsanak. Nah, untuak dunsanak, makonyo ambo ka manga salalu mangecek kirim donasi, kirim donasi. Yo, untuak mambantu dunsanak-dunsanak kito ko. Beliau masih mencintai kesenian Minang, tamasuak mungkin dunsanak nan di rantau. Nah, ambo ka manyapo spesial ko untuak Fatihah Humaira yang sadang nonton. Mudah-mudahan nan gadih ketek ko samakin mencintai kesenian Minang deh. Lah, ambo baco. Op, ado Uda John Bungo Cayam hadir di siko. Saben mayor sakali. Aponyo? Mon Kercapi. Mon, Irmon Krismon, sanak ambo yang spesialis masaluang jo kecapi. Lai bawa kecapi ni tu? Alun lai. Alun lai. Hanyo bisuak. Bisuak. Bungo Cayam, cogok lah Bungo Cayam. Namo awak gagah pi Bungo Cayam. Dazul aja, ndeh, dunsanak, ambo paling yang dunsanak, kalau bisa dunsanak, kalau makomen saat ambo mangecek ko, jadi tabacoan gitu. Suardi, selamat malam. Uni Santi di Olo, ado Rini di sinan samo Pak Bo, ado Riko di sinan, ado Dawen, selamat malam Dawen, Dai, sadang jalan kini atau masih di Padang? Lagu Mudiak Arau Cek Masan, cek. Ah, jadi ko nyo, tukang dendang lah tibo, ah. Yo, lagukan, lagukanlah Babaliak ka Rantau, cek Mak, cek. Lagu Babaliak ka Rantau. Ah, ko nyo. Ah, tu nyo. Uda Bungo Cayam. Bakok lah Bungo Cayam sagagah tu Uda denai. Oh. Ah, malam ko dunsanak lagu Kabau Wek-wek nak tibo. Ah, beko ado lagunyo. Kabau Wek-wek. Ambo lah ka mambuek fans club Kabau Wek-wek ko, ah. Ado dunsanak Steba hadir. Assalamualaikum, maksudnyo. Diva Sofi, mak ambo di Jakarta. Uda Oyong Pia manontonnyo tadi, lah sampai Jakarta, tu alun. Rizal Caniago, lambuik taruih sanak, oyak taruih. Mantap, Alvino Ganteng, Dian Basri, selamat malam. Apo namo ako? Apo namonyo tu, Mak? Maksudnyo, apo namonyo baa ko? Salam, salam, salam urang sapaguruan di Masayu Barado, nan ketek indak basuo, Masayu Barado, selah sanak paniang ambo maco, eh. Goyang Mak dari, Goyang Mak Taci, ciek dah, Dharmasraya Sungai Rumbai. Sungai Rumbai, Goyang Mak Taci, yo. Zozo, selamat malam, agiah taruih. Salam buat ade Nyek Joni. Salam buat Yal Faroza, kawan denai, ade Nyek, selamat malam. Di sinan sadonyo salam untuak sadonyo dunsanak-dunsanak kito di Jakarta. Dian Basari, salam untuak dunsanak ambo sadonyo. Iyo, Solok hadir. Mantap nian lagu ko, di ma lokasi ko, Mak? Kito sadang barado di Kurau Pagang. Di rumah Cindun. Urang ko reuni mah sanak, guguah taruih. Racun Dunia, Cek Masan. Racun Dunia. Ngawi hadir. Hadir sanak, Malim Pamenan. Batam hadir. Pak Katik Majo Indo. Goyang Yel, kecek Pak Katik Majo Indo. John Koroni Paspor. Oh, John lupo lo lagu, jan lupo lo, itu maksudnyo. Lagu Suntiang Patah Batikam, cek sanak. Salam dari Padang Pariaman, salam untuak selalu menjaga kesehatan, ya, moga sehat selalu, amin. Ampangan Seremban Malaysia hadir, minta lagu Takana Juo, baa kabanyo Steba Padang, Steba cok banjir, nyak taruih. Rokan Ulu hadir, Tika Kam hadir, lokasi di ma Mak John lah ambo sabuik tadi. Jambi hadir, Mak selalu di hati buek urang. Lunang hadir dah John. Tolong di-share dunsanak, jan lupo di-share bia banyak penonton awak malam ko. Air Molek hadir, Payakumbuah hadir, Jambi hadir, selamat malam Seremban. Salam dari Mona ka Simon John. Siap, Pola Mona Lisa titip salam untuak Irmon Krismon. Salam baliak keceknyo. Mas Dedi, salam baliak untuak Mas Dedi bagai. Dari Firman Dumai, minta lagu Ambun Pagi. Kamang hadir, Purwokerto hadir, minta lagu Iduik Sederhana dah John. Iduik Sederhana tu bisa dilaguan tu. Lai ndak lagu dangdut tu. Baelah gadih suaian tu Pak John, cek. Gadih suaian. Ado gadih suaian. Ya. Bengkulu hadir sanak, Dajon mintak Ensei Garende, cek Dajon Putra Palano, Ensei Garende. Ngawi hadir, salam sanak dari ambo Joko. Johor hadir Yuang. Suduik Banduang hadir mintak lagu Ginyang, cek Da. Palembang hadir, Sungai Tambang hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun sanak, kami dari rantau Bekasi, semua sehat yo di sinan. Kasadonyo request Mudiak Arau. Jambi hadir, Mak. Tuban, Jawa Timur hadir mintak lagu, cek sanak, Situjuah. Cancang Kambiang mainkan, cek sanak. Alah tadi, Assalamualaikum Batam, mintak yang lagu Takuruang di Rantau. Lagu Takuruang di Rantau. Luna hadir. Daman Sulaiman Guguak. Mentawai hadir, semoga tetap dilestarikan. Amin. Katangahkanlah sadonyo Dajon, bia sanang sanak-sanak pagurau sadonyo. Apo nan ka ditangahan? Dagang-dagang ka tangah, yo. Lagu Bujang Marando, cek sanak. Bujang Marando ko wajib bana tiok malam, nak. Ratok Bonjo, cek. Jawa Timur hadir, Ensei Garende, iyo, saraun sabalik, cek Mak, dima ko sanak. Cepu Blora hadir, Pasaman Timur hadir, Cancang Kambiang mainkan alah, Angin Langkisau Bogor hadir. Malam Bagurau melawan Corona, mantap, Jakarta hadir, Dajon. Selamat malam Jakarta, salam dari Pak Guru Nongsa Batam untuk sadonyo. Siap. Garuda Sakti hadir di sanak, kirim salam ka Uda Hasan sarato Nilis. Baa ka Uda Hasan Nilis, ambo ndak basalaman doh. Oh, Iwan Banduang, Ratok Baso, cek Dasan. Cupan Bialado, cek Dajon. Tanjung Pinang hadir, Pangkal Pinang hadir, sarato sanak sadonyo, Riskan Pekanbaru hadir, Dajon. Semarang, Atar Sedunia, Manyo ko lai hadir malam ko, Batam hadir, Tuban Jawa Timur, Gurun Laweh, Padang Lua, Parak Gadang, udi baco sado paniang awak mah abih mah nak. Alah, dunsanak. Tunggu lo. Sanak, jan lupo share iko dunsanak, like. Kini lah 400 yang manonton, lah 410 dunsanak, dan jan lupo mambana ambo ka dunsanak nan di siko. Jan lupo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Mudah-mudahan iko bisa manjadi ibadah untuak kito sadonyo. Sabab dengan sanak mansubscribe, kalau lah monetis itu menghasilkan iko untuak ambo peruntukkan untuak seniman-seniman tradisi. Tadi alah Pak Heri Sutan Sati donasi 100 ribu, kirim salam ka urang suku Melayu dari Aceh. Makasih banyak, kami tunggu request Apak, karano Apak mangecek ka ma-request lewat malam ko. Kami tunggu dan terima kasih banyak, Pak. Nan lain ambo tunggu menyusul, ya. Lagu Aceh kan? Ya. Kalau ndak nyo agiah, awak magiah lagu apa? Adih. Lah, untuak dunsanak nan lain kami tunggu donasinyo, silakan kirim ka rekening yang lain, yang tadi yang ambo share ado di sinan. Mudah-mudahan iko bermanfaat untuak kito sadonyo, tentunya untuak seniman tradisi. Lah, kini masuak ka dendang Siriah Langkok, Siriah Langkok Kutang Barendo. Ondeh, mantap. Lah, oi, lah hadir Uda John Bungo Cik Ayam siko mah. Iya. Langkok, Uda. Ya. Tangah saluang dah. balapi lah samo gadang, saka balapi lah samo gadang. Lansailah badan den, tolonglah patengahkan, tolonglah baliakkan, rambuik tulang dan rambuik. Baganti kito balagu, bialah den mandendangkan, kok beda jo lai katuju di tangan urang, tolong rangkuikkan, hei, tolonglah caliakkan. Kami lah ka bamain, kami lah ka bamain, kok lalai kami bamain, hei. Kami lah ka badendang, urang banyak kami badendang. Malang bana lah nasib ambo ko, iyo dapek dapek tipu. Nak urang di lah panjang-panjang, nak ka balak baduo-duo. Bilang ka bujang-bujang, nak mancari aku tak barendo. Lah timbul lah saya babulu. Nan barendo lah samalam nangko. Lah jaleh bini pancimburu. Nan dek dajo lah bapakai juo. Baganti-ganti ko badendang nan bagurau samalam iko. Nyo mamakai lah baju jarang, lah buliah tampak kutang barendo. Hei, lah, lah, lah kutang barendo. Nan tampuruang saya babulu. Jaleh ilang inyo lah nyato, tinggakan malah nan pancimburu. Ah, sekian dari Kutang Barendo dulu. Iya. Kutang Barendo lah lalu lo nyo. Ah, sabalun awak lanjut sanak, ambo ni mangaleh dulu sanak. Iko ado, apo namo iko ni? Kuah, apo? Tu kuah pical. Kuah pical, bumbunyo. Bumbu pical badaceh haragoe 17.000. Iko sabanyak iko dalamnyo sanak. Ah, sabanyak iko dalam sanak. Ah, sanang elok. Ah, kalau sanak maminat, langsuang inbox kamari. Ah, nyo nan manggaleh ko Cik Nun sanak. Ah, siko rumahnyo. Apo? Randang alun kalua ari ko lai. Lah, dunsanak. Ambo sapo nan lain dulu, di. Fadilah Adha, Fajrun Piliang. Oh, joget urang banyak siko mah. Assalamualaikum, Dajon. Dari Pamenan Mato Kubang Putiah, Agam. Salamaik bagurau, dunsanak kasadonyo. Ragil Armando. Kemudian, sia lai ko. Salam dari Aziz dan Azizah di Padang Balimbing, di Lotek Pak Datuak, lagu ciek Dajon, Ratok Padi Ampo. Beko santalai, ampo bana padi ko. Airini Safri, sanak den, diolo, salam untuak sado di sinan deh. Tadi lah disabuik salam. Sorek Riau hadir mintak lagu ciek sanak, Lamak Katan Sampai Rangkuangan. Nah, dunsanak sadonyo, indak sado lagu-lagu pop Minang bisa awak putaan di saluang. Jadi, kalau dapek dunsanak request jo lagu-lagu saluang, dendang saluang yo sanak yo. Idayani, tu baru mantap sanak. Apo tu? Uda Pandeka Kuciang, Kali Guci, request lagu ciek sanak, Dikijoknyo Den, ciek sanak. Bisa, Tek Lis? Bisa. Dikijoknyo Den yo, saba di, ambo catat dulu. Dikijoknyo Den. Ambo manunggu adiak ambo si Asro alun tibo lai, nyo ado urusan saketek tadi. Cancang Kambiang, ciek Mak, Cancang Kambiang lah tadi lagu kaduo, dunsanak. Kemudian salam santun dari Jambi, salamaik bagurau malam ko. Iyo, dunsanak, makasih banyak. Salam pulo untuak keluarga di sinan. Lagu Ginyang, ciek Dajon, saba di lagu Ginyang. Papua hadir, salamaik malam dunsanak. Waalaikumsalam. Oyak sanak. Pak John Pakan Senayan hadir, Pariaman Tangguang ciek, siap. Pariaman Tangguang. Kemudian ambo manyapo lah sansai den di rantau Hartati Rusli. Jan sampai sansai bana dunsanak. Pariaman Tangguang ciek sanak, siap. Salam dari Qatar, Iwan Gunuang Basa, Batam hadir. Oyak Mak, salam dari perantau Tanah Abang, Tangerang. Mantap lagu Kutang Barendonyo. Mbak Wiwin minta lagu Ambon Pagi dari Dumai. Uya-uya minta gatah ciek Dajon. Beko, Rin. Lagu Bacarai Kasiah ciek Mak John dari Bantar Gebang, Bekasi. Bacarai Kasiah ko jan lai, masalahnyo tukang dendang ambo ado ciek Marando, ah. Batam hadir lagi ciek sanak, Suntiang Patah Batikam. Ah, salah lo den manyabuikan. Awak kan ndak marando, Pak. Ah, ndak marando. Awak bujang, Pak. Mambujang carito sanak. Mancari, sadang mancari bini tapi ndak laku-laku. Lubuak Sikapiang nonton minta lagu Anak Sipasan ciek Da. Assalamualaikum sanak, Pelalawan hadir. Da, Da, jan dicibian den, nampak den dari kamera. Pariaman hadir, Rumbai hadir, Dajon Lapuak tadi. Dajon bakandak lagu Lintau Buo Lintau Buo dari Nyiak Aceh, salam untuak IKC nan ado di Aceh, Ikatan Keluarga C ko Cendekiawan. Tanah Abang hadir, Pariaman hadir, Koto Lawai hadir, salam dari Perawang, salamaik malam bagurau Dajon. Rudi Novindra, Pak Doktor, Muhammad Tarmizi, lagu Ginyang ciek Dajon. Sungai Jariang request Dajon. Dajon, etek yang baju itam tu sia namo e? Nan baju itam sia tadi? Ko, ah, ko baju itam. Ko baju itam, Yal Malai, ko Telis, ko etek, etek awak. Ndak ada kan? Pak Bungo Cik Ayam. Ah, Pak Bungo Cik Ayam ya. Indan Payakumbuah ciek, di ma lokasi ko Dajon? Di Kurau Pagang, Padang yo. Doni Osmond, Jambi hadir, salamaik malam. Beijing hadir, Rodi Novindra, di ma lu kini di Beijing? Lagu Manyurak di Banana Salai, ciek Mak, Henry Coto, Batam hadir, Gindo di Padang hadir, Dajon. Pikia bana lah sanak, bagurau saroman ko indak buliah kalau lah. Pikia bana lah sanak, bagurau saroman ko indak buliah kalau lah jadi nagari khilafah. Apo ko ah carito? Wak bagurau sikonyo, ndak ado macam do sanak. Malam sanak, salamaik malam. Baik ka turun ciek sanak. Lah, dunsanak sadonyo, paralu dipahami dunsanak, baso malam bagurau ko, acara awak tujuan partamo mahibur dunsanak nan di rantau, nan di kampuang. Kemudian tujuannyo malestarikan kesenian saluang dendang dunsanak, ndak ado mukasuik apo-apo. Jadi dunsanak pun kami harap ndak bapikia macam-macam dengan kehadiran acara sarupo iko yo dunsanak. Jan lupo share, like dunsanak, ambo ndak akan mananggapi komen-komen yang negatif. Lah kuek mental ambo untuak hater-hater yang babayo-babayo tu. Awak basanang-sanang ati sajo. Satiap hari Rabu sampai Sabtu dari jam 8 sampai jam 11 malam yo dunsanak yo. Dan ambo tunggu donasinyo untuak dunsanak nan banyak badonasi untuak seniman tradisi kito, kito tunggu di rekening. Dan untuak dunsanak sadonyo yang baru bagabuang, salamaik malam, salamaik hadir di siko dunsanak. Jan lupo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Ah, kini dendang lai Mak San. Ratok Urang Siabu. Ratok Urang Siabu. Tongga Babeleng. Tongga Babeleng. Situjuah. Situjuah. Lah sanak. Waalaikumsalam, masuak. Onde, dari ma Uni ko? Duduaklah Uni. Ndak ado, basuo, ebat-ebat tukang dendang hadir malam ko dunsanak. Lah. Untuak sanak sadonyo, tetap di siko. Itu Datuk Siabu. Setuju lo. Nan situju bananyo dalam dek Tuan, oi, nan sakambuik lalai pinang mudonyo, onde, oi, nan sakambuik onde dah pinang mudonyo. Walaupun ramuak ati di dalam dek uda, oi, di lua galak dek da, oi, manih juo, lalai di lua galak, oi, manih juo. Nan situju, situju, babanda dalam lah Tuan, ai, nan sakambuik pinang mudonyo, oi, nan sakambuik dek pinang mudonyo. Tangah malam dek malam, namuah damam dek Tuan, ai, diagah untuang macam iko, balah rami-rami dek samalam mangko. Oi, baganti dek uda kito badendang dek uda, oi, nan bagurau baganti-ganti, onde da, oi, nan badendang, on lalai baganti-ganti. Di ma ati awak indak ka sanang dek sanak, oi, malam kini awak barami-rami, onde, oi, malam kini awak barami-rami. Tasabuik komplek lai barahman kanduang, ai, di sinan rumah. Ai, mak urang di sabalahnyo nan kanduang baparak pisang. Alah tajadi ayo garak Allah nak kanduang, ai, mak urang ambo dek pensiun lalai, kini babaliak awak ka galanggang. Nan bagurau, bagurau di asia juo di sanak, nan badendang, Samalam kito nan kini badendang-dendang dek malam kini. Kok ka pensiun nan ka dibaco mangko ai saromanah nasib kito kini, namun lah badendang dek maotoan suelo. Situju Abah Banda dalam Datuak nan sakambuik. Pinang mudonyo, ndak pinang mudonyo, oh, di mayo kini. Ai bamulo, kasiah mandalam lah Tuan, ai nan bagaluik, oh, asa mulonyo, ndak asa mulonyo, oh, karam badan den. Dapek basuo lai samalam ko nan kanduang ai nan dek kami. Cinta kamu jalai, sanang rasonyo nan kanduang ai kiro-kiro. Dulu di TV lai di radio nan kanduang ai kini manjadi lai tukang sayua lai. Ulah karona dek kanduang ai sadionyo. Nan dek kanduang arau babeleng dek kanduang, oi, kami situju, onde, oi, kami bao, oi, kami situju, nan kami bao. Kok bilang dek kanduang tolonglah senteng dek Tuan, oi, baitu adaik, oi, oi, nan biaso, dek, baitu adaik, oi, Tuan, oi, nan biaso. Geser. Ratok siabu. Ratok siabu. Sia naiak? Sia naiak ratok siabu. Ya. Harus naiak. Harus naiak. Kok ndak, pulang. Siabu. Dah ko Mak Emon lai. Iyo. Kalualah, apo dah. Yo, kalualah, lai Mak Emon. Satu. Setelah ratok siabu, iklan ya. Diulang baliak. Indak disangko rigo-rigo, pipik sinan jo makan padi, di ma nyo kini nyo kini. Indak diaso ka basuo, dapek batamu malam kini. Ragu den dinyo, den dinyo. Halo, halo, Jon. Halo, Mak. Manangih lah sanjo ko dak, Sero? Malah di ambo tadi, yo, si Asro. Asro, kamari lah, Asro, ah. Lah, sanak lah tibo di ambo, si Asro di siko, ah. Kama diak tadi? Kalau urang kampuang masak perumahan pasti sasek. Oh, baitu. Sasek diak tadi carito, eh. Puta-puta diak. Perumahan, Mak. Tunggu lo. Tadi ado yo etek ambo nan baru tibo. Mano etek nan kamek tadi tu? Etek kamari lah, etek lu, ah. Kenalan dulu siko, ah. Lah sanak, malam ko sangat istimewa ambo kecek, tukang dendang awak banyak, tukang saluang awak banyak, karano Mak Sanawi punyo namo grup Langkok Grup. Ah, iko urang ko reuni kini. Sia namo etek wak ko? Sia namo etek, Tek? Hah? Lah lupo, sia namo etek? Sia namo etek? Mesra Canik. Panggilan Mesra. Ini Mesra. Ya, selalu Mesra. Di ma Uni tingga? Kalau tinggal di Solok. Tingga baliau Solok sanak, jadi jauah-jauah ka Padang. Asli Batusangka. Onde. Kampuang Bako. Oh, sakampuang Mak San. Di Atar lah, Mak. Oh, sabalah sungai, sungai. Bantuak nan tahu lo dah, John mah. Dah, John. Urang Sungai Aia sok tahu. Ba kok tahu? Pura-pura tahu. Pura-pura tahu. Samo selalu berbalun kawak lagi nyo. Oh, kan jaleh lo. Kiri. Sawah Timur hadir, Pak Sawir. Sinan. Ndak, tu Pak Sawir nan lain lo, eh, Mak San. Dajon minta lagu Janjang 40, makasih sebelumnyo Dajon, dan salam untuak sanak awak di siko. Assalamualaikum, salam hormat, terima kasih terhibur kita mengerti bahasa Minang, termasuk saya sendiri, Pak Dam Terbuka di Malaysia tu mah. Salam tu dulu. Salam. Iko nan baru tibo Sinar Bapiuah. Ma urang Sinar Bapiuah kamari lah. Oi, hadir urang Sinar Bapiuah siko. Salam dari Kubang Putiah, Banua Ampu, Singgalang, Cik Da. Payakumbuah. Malam Dajon, kami dari Lampung minta lagu Suayan. Siap beko diputaan Suayan tu. Babaliak ka nagari, cek sanak, baliak ka nagari. Enseh Garende, cek, babaliak ka nagari. Bali hadir, Bandung hadir. Bandung hadir. Apo ko? Oh iyo, sabana mantap malam ko Dajon, barampek tukang dendang awak kini. Ah, ka batambah lo saketek lai partai senior. Iyo, partai senior ko mah. Jadi dunsanak ko ka Padang mah. Ah, urang-urang nan magurau, ah, baliau ko lah kumpua sado malam ko. Dan ambo salut ka urang-urang seniman tradisi ko sanak. Ndak bapikia bara pitih nan ka kalua dinyo, tapi yang penting bisa bagurau nyo sanak. Ado Solok, Alam Panjang, tolong lagunyo Singgalang dan Pasisia. Talang Babungo hadir, dendang urang Sariak, cek. Urang Sariak, Sariak itu dendang tu. Yo. Minta lagu Singgalang. Salam dari Atar. Oi, lah tibo urang Atar mah, dari Dure. Malam Dajon, Wandi, Bogor hadir, Bujang Marando, Cek Dajon, kirim salam untuak Uda Roni, Pasaman Barat, Cek Dajon. Oke. Salam dari Bungo, Dajon. Uni, Dajo, Uni Dendang, siap. Baibo bana saluangnyo, ndak do lai. Mantap lah, Farudin Piliang. Nal dipasang hadir, Pak John. Mantap, Batam hadir. Medan hadir, Batam hadir, Dajon, geserlah ka goyang lai. Ibo ati wak deknyo. Saba, Mak Nando Adit. Bang Ayub, selamat siang, selamat malam, Bang Ayub. Sehat-sehat, Bang Ayub di Jakarta. Saudara-saudari yang di kampuang tak lapuak dek ujan, tak lakang dek paneh. Itu paribaso kato Minang di rantau. Ilmu cepat, tepat, lambat politik, atu Padam. Paniang mau baco Padam ko. Nan jilbab ijau sia namo e, Dajon? Nan jilbab ijau sia namo e? Etek tadi. Etek tadi. Etek mesra. Salalu mesra kehidupan e. Oyak Taroi. Onde mande takana kampuang e dinyo. Rantau Parapat hadir. Ipoh Malaysia mancaliak sabana meriah malam ko, Jon. Yop. Alhamdulillah. Balam-balam. Mintak lagu Balam-balam, cek diak. Dasril, dah siap mintak lagu Batusangka Balantai Batu, cek. Kurang barasiah suaro saluangnyo sanak. Ah, beko ambo dakian mik e ka saluang. Angin Malam, cek Dajon, Angin Malam. Rindu seni, rindu kampung, urang awak sudah banyak berhijrah ke merata ke dunia. Yo, Pak Dam. Sakampuang awak jo Uni Mesra tu mah, cek Uni Rita. Ma Uda Hasan tadinyo. Ah, sabanta Uda Hasan sadang mangopi. Mandayuak jantuang, mandanyuik jantuang urang rantau dek mandanga saluang. Kambang Aji Salayok Dajon dari Medan. Dumai hadir. Sungayang awak sakampuang jo Cik Indun mah Da. Assalamualaikum, Cimpago Permai Limau Manih manyimak, Junaidi Kasim. Bebelak Pontianak, badlo bebelak, Bebelak Pontianak Duo Talago Cinto. Pekanbaru. Ado Yosi Dirmayanti, selamat malam, Yosi. Lai bisa dimainkan Sinar Bapiah tu, Da Jon? Ha, kalau lah tibo urangnyo dimainkan Sinar Bapiah tu lai. Mantap Bandung. Bengkulu hadir malam badendang ko. Ginyang jan lupo, Cipayung Depok hadir. Da Jon, lupo lo lagu Takurang di Rantau, siap. Lah, dunsanak, jan lupo like, share halaman ko, dunsanak, semakin banyak dunsanak kito nan bisa manonton. Iko baru 427, tadi lah sampai 500, ah, baa kok turun penonton awak. Dan cek lai dunsanak, jan sampai lupo mambana ambo sabaleh kapalo, ah, dunsanak, kalau iyo sayang ka seniman tradisi sanak, ah, jan lupo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Aia Long Corona. Dan kami tunggu donasi-donasi dunsanak sadonyo. Asro, ado yang ka disampaikan, Diak? Lah, lai. Tadi ambiak angok, Ustaz. Ambiak angok ya tadi sana. Oh, Da Jon dari Kambuik Adek, dek baru adek buka kan, dek talai. Iya. Mohon maaf sabalumnyo untuak dunsanak sadonyo. Oh, dari Da Muhammad Andre Roberta. Ya. Dari suduik rumah manyimak sambia mangopi. Salam untuak adek Asro jo Uda Andra sarato tim. Yap. Kemudian Netra Septavia, itu baru Da Jon, cuman ado mungkin di kaban dunsanak. Iya. Penggemar gurau sadonyo. Iya. Duo dari kelompok kito lolos di Jejak Aktor Virtual, Iya. yaitu Mak Hasan jo Pak Edi. Mudah Sinar Bapiah. Ah, Mak Hasan Langkok Group jo Pak Edi Sinar Bapiah. Mudah-mudahan beliau ko dapek posisi terbaik, dapek tambahan ni, Mak. Tambahan dana apresiasi itu sajo, Jon. Baprestasi jo seniman tradisi kito. Amin. Ambo sudah makan raga-raga tadi, telis bawa raga-raga. Nah, dunsanak, nan baminat jo bumbu pical badaceh 17.000, 2 on. Segera kamari deh. Iko 17.000 sanak. Ambo cubo sero sanak. Nah, oyak lah ka dendang le, Diak. Ya. Kok dibacoan sado, Diak, bisa sampai subuah awak, Diak. Cogok Mancigin. Anak Sipasan. Dak tahu, cek. Tek, cogok mancogok anak Sipasan muda arah. Share taruih dunsanak, lah 487 ah. Lah. Sia lai? Ah, ndak usah pakai gini, yang karena bunyi. Oyak saya ka kandang. Marasai Niel malam kan? Kito sampai jam 11 sanak. Ko nan senior-senior turun makin lima sanak. Beli arau dong. Oh yo, dunsanak, bagi nan donasi, kami mohon untuk bisa kirim bukti transfer, inbox sajo atau ka WA si Asro, ado di Malam Bagurau mah sanak. Anak urang. lai. Iyo, cogok oksigen. Racun dunia cogok. Ciek lai. Racun dunia. Ciek mancogok. Alah, racun dunia cogok mancigin. Ndak sapaksa, ndak racun dunia ro. Kawan nonton, San. Lamen, San, lamen, San, ah. Cogok mancogok lo. Cogok lo. Cogok mancogok dah. Anak si Pasan. Halo, kawan. Anak si Pasan tu, anak si Pasan tu. Beko anak si Kai tu. Iyo, beko anak si Kai. Anak si Kai tu. Dia anak si Kai lo, Bumai. Lain dah anak kabau. Sipasan. Op, Asro jan mota jo, Diak, kamari lah, Diak, lah, Diak. Ah, dunsanak sadonyo jan lupo share, like dunsanak. Awak bagurau sampai jam 11 sajo yo dunsanak yo. Mokasih banyak. Apo ko ni? Oh iyo. Ah, kali ko 33.000 nan ambo sabuikan tadi dunsanak, ko 33.000, iko ado ampek bungkuih isinyo. Yang 17.000 tadi dunsanak, ado duo isinyo sanak. Ambo lah cubo lamak, Diak. Nah, Diak. Lah, dunsanak sadonyo, kami mohon, silakan dunsanak share. Ah, alhamdulillah, lah masuak donasi awak tadi. Pertamo dari Apak Heri Sutan Sati, 100.000, kirim salam ka urang suku Melayu dari Aceh, kecek beliau. Beko kami putan dendangnyo Tsunami Aceh. Ah, kemudian ado Pak Adwir, ya. Donasi 100.000, ado Riri Fitria, 100.000, terima kasih banyak. Kandak ko. Ah, dendangnyo? Takurang di Rantau. Takurang di Rantau. Mokasih banyak untuk Pak Mahmud Ondri, donasi 150, beko dendang kami putan. Nan lain manyusul, silakan dunsanak, silakan ka nomor rekening tadi, yo. Berarti donasi malam ko nan takumpua ado 450.000. Alhamdulillah, dunsanak. Lah, ambo baco-baco dulu, stek. Woi, lah banyak komen mah, ilangnye. Batam hadir keceknyo. Aia Tawa Padang hadir, Muhammad Zain, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak. Ambo kasadonyo salam kompak dari Pekanbaru, selamat malam. Oh, sia lai yo. Dunsanak sadonyo bagurau sanak, ba jadinyo iyo tabedo ati urang rantau mandanga lagu awak. Padang Lua Tigo Koto hadir, Batam hadir, Paulaman Desa, mantap, ceh. Kori Sikumbang. Salam dari Silago DM, minta lagu Randang Kopi, cek dah. Dia catat, cek dia, lagu Randang Kopi dia. Catat dulu dia. Apa dah? Randang Kopi, cek. Jan lupo dunsanak share taruih yo, dan jan lupo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ulang Corona. Rantau Panjang hadir. Saran dari ambo, kok bisa mic-nyo duo lah andaknyo sanak, ciek tuak dendang, ciek tuak saluang, bia ndak samo barasiah suaro e didanga. Kemudian, oh iya, insya Allah kami sadang musyawarah, mudah-mudahan iko tambah maju ke depannyo. Dan dunsanak, sebetulnyo kito ado rencana, insya Allah kalau terlaksana akhir bulan ko, kito akan maadoan acara Malam Bagurau online 24 jam nonstop. Nah, dia. Jadi, 24 jam dari jam 8 malam misalnyo Sabtu, adoan dia sampai salasai jam 8 hari Minggu. Jam 8 malam Sabtu. Tu iyo nyo nak dia itu paniang lo baretong. Ndak, jam 8 Senin dah bia ado nak masak. Ko dek talambek ko madek dunsanak sasek tadi ka perumahan lain. Nah, dunsanak, itu insya Allah kito akan musyawarah dan tantunyo kito akan manggilir seniman-seniman tradisi kito basif-sif mainnyo 3 jam, 3 jam. Ambo jo Asro marapuang 24 jam pas. Agiah taruih, ceh. Bujang Marando, cek sanak, saba, lah masuak list dendangnyo. Budiman Art, selamat malam, Budiman Art. Tarok Siti hadir, request lagu Cek Mak, Baburu Babi. Siap, Baburu Babi. Lapeh taragak mandanga rabab, kalau di Kiwai Pasaman Barat dulu, baronggeng sangat mengasikkan. 70, 75. Woi, babayo gaek mah. Dah minta lagu dah, Laparta dah, dari Sutan Tumangguang, dari Batu Aji, Batam hadir dah. Selamat malam, Misnah. Salam untuk Uni Karudang Merah, Cek Dajon dari Bantar Gebang, Bekasi, Afri Boy. Afri Boy, salam tak Uni yang bajilbab merah. Bacakak jo, sial pulang jo laki beko ko ma. Ambo samo Rusdi Tamin hadir, John. Mantap, Yulianus. Rusdi Tamin, dunsanak-dunsanak denai, kirim ka Paula. Apo nan ka dikirim, Yulianus? Kirimlah pitih traktor tu kamari, agak 100.000 untuak seniman tradisi, ah. Masuakan ka rekening ambo. Lah ambo tunggu donasi dari Yulianus, sanak ambo, kawan samo SMP, SMP 4 Padang. Ah, tolong untuak dunsanak-dunsanak alumni SMP 4 Padang, ah, kok donasi. Yulianus duluan, Yulianus, 100.000 jadinyo. Batu dia, kan iyo nak dia. Yo. Das dari Siak, suruah urang Sangka tu nyanyi arek-arek lungga ciek, jadi. Karimun hadir. Alhamdulillah, lapeh taragak ambo, sanak sehat salalu, amin. Indramayu hadir, Antayo Antatido. Oh, ado nan request lagu Antayo Antatido, ah, lai bisa tu? Bisa, nak. Oh, iyo, sanak, iko tukang gandang ambo nan Irmon Krismon ko, ah. Ko sanak ambo, kini baliau guru di SMK, yo, SMK 7, ah. Kini urang ndak sekolah. Kini urang ndak sekolah doh. Ah, kini sadang ndak jadi guru. Ah, ko luar biasa baliau. Lah lamo mambujuaknyo mah. Ah, untuang bagabuang sado baru nyo amuah masuak kamari. Ado lo penyebab mah. Apo penyebab dia? Reuni. Dek reuni mah dia. Ah, dia ang baco dia. Kalau dia, aden surang baco dia abih sampai subuah den dia baco dia. Iyo, iyo. Damon ko payah bana. Bacolah tu. Wah, ko tabaliak ah. Ah, di sapo Uni? Oh iyo, untuak apo dah, John? Ah. Untuak Uni Riri tadi, oh, tukang dendang, tukang saluang jo bagunjiang. Yo. Oh, untuak Uni Riri tadi nyo kan minta lagu apo? Takurang di Rantau, cuman Ah? Serius lai? Lai lagu. Ah, oke lah. Takurang di Rantau. Jadi ni bisa kandak Uni. Dari Mak Kumbang di Binjai hadir, Azwir PPN Kakandaku, Sanak Asro lari kambuik sanak ha, lari baa ko. Lagu Larek di Nagari pinta cek sanak Babang John payah bana kecek eh. Yona Safitri, sihaik mande jo ayah nan badendang kini ko lasuah kecek eh. Tu di sapo, oh, yang menonton? Uncu aja, Uncuan di Padang Panjang, Da Fuad di Indaruang, atau Da apo, Da Witra di Bukittinggi, GM Rocky. Ah, kirimlah Dawid. Yo. Ah, dunsanak nan banyak badonasi, donasi ko untuak seniman-seniman tradisi kito nan badendang malam ko. Indak ado pasan, dunsanak, bara sajo ka tatarimo. Agak ka 5.000 dunsanak badonasi, kami kirim. Tapi lai bisa masuak ATM 5.000 dia? Ditarik ndak bisa, ditarik ndak bisa. Lah, dunsanak, kini masuak ka dendang dulu. Tantu duluan nan lah donasi. Ah, dendang pertamo, Tsunami Aceh untuak Pak Heri. Heri Sutan Sati. Keceknyo salam untuak urang suku Malayu sadonyo. Ah, kebetulan ko suku Malayu sadonyo lah. Sudah tu, wak masuak ka dendang apo lai, Diak? Setiap patang, oh, kalau Pak Mahmud minta duo. Ah, beko Pak Mahmud dulu. Ka langsuang ka siapo? Lawang Parak, apo? Larek Takurang di Rantau. Untuak Riri dih. Ah, lah sanak. Segera sanak. Ah, jan lupo sanak, donasi sanak, jan lupo subscribe channel Malam Bagurau Corona. Ah, anak ketek-ketek, aja mau makan sayang. secara langsung ke nyanyi apa? Ke lagu Larek di Rantau tadi. Takuruang di Rantau yo. Pinang Sabatang dah samo itunyo. Takuruang di Rantau. Yo. Donasi tu yo. Untuk sia tu? Untuk sia, sia namonyo? Hah? Riri. Ah, yo, baolah namo urang. Itu urang ndak ado sabuik dah tu, ndak tahu ado. Iyo. Riri urangnyo. Nah. Yuda dah tu badendang salah. Takuruang di Rantau untuak Riri, makasih donasi Riri. Mudah-mudahan Uni Riri sehat-sehat taruih jo keluarga dan mudah-mudahan manjadi amal ibadah untuak sadonyo dih. Salam untuak Tek Lis dari anak Nyiak Panampuang, Riri Fitria. Mudiara Ucik sanak, jadi salam dari Sarojo. Api Sapung Uda sadang manonton, Adrianto Payakumbuah hadir, Ali Ukmar Bintan Kepulauan Riau hadir. Api Sapung Uda Kalimantan Selatan hadir. Assalamualaikum Tanjung hadir. Mantap sanak. Bajujuik bunyi saluangnyo jo dendangnyo nyo san. Kok bisa ginjang Mak Taci ciek sanak. Jadi, Sijunjuang hadir, Mak. Siap, John. Bukit Barisan hadir, awak mudo. Awak mudo lai, ati masih kuek lai. Ako, Pak. Assalamualaikum, Batam hadir. Waalaikumsalam, Pasaman Barat hadir. Zal Pekanbaru hadir dah, minta lagu Antah Iyo Antah Ciek dah. Malaysia hadir, iyo bana raso di kampuang, raso sanak, apo lagi ambo sanak, ambo raso di kampuang bana sanak. Karano kami memang di kampuang ini, nak Sro. Iyo, di Padang. Assalamualaikum, Pakanbaru hadir. Minumlah dulu, Babang John, lah patah lidah Babang John. Adeh, Cendon, minum cek Cendon. Request lagu cek Kincia Tuo dah. Dumai hadir, Padang Panjang hadir, Malaysia hadir, hadir Kanda, Kota Serang hadir. Reva Kade, selamat malam. Aman Iar, Mudiarau cek dah. Salam Dajon, minta lagu cek Dajon, Tambilang Tanti Batanti. Salam untuak Mak Ciak nan sadang main koa Dajon. Yop, salam untuak Mak Ciak nan main koa. Batam hadir, Solok hadir, Zal Pekanbaru hadir dah, request lagu Antah Iyo Antah Tido, Adam Terbuka, awak nan pulang kampuang, baru nak suko. Masuak Pak Adam, ambo cek bingung kalau Pak Adam ko lah mangecek, serius. Arek-arek Lungga cek dah. Pasar Gadang Johor hadir tuan, selamat malam, Pasar Gadang Johor. Batam hadir dah, John. Batam hadir, dek tidak mako ciko, request yo. Oh, itu, dek tidak mako ciko. Oh, sarupo itu. Yulianus, jan galak-galak ka Yulianus, kirimlah donasi Yulianus. Ujang Matahari Malako, agiah taruih. Uda Sarial Tando, senior, selamat malam Uda Sarial Tando. Sehat-sehat taruih di sinan. Zal Pakanbaru hadir dah, John, request lagu Antah Iyo Antah Tido, yop. Mantap dah, John. Kasihan diri dah, John. Iyo, maksudnyo bako. Mantap dah, John. Duri hadir, Pekanbaru. Lambuik Mak, Bekasi hadir, agiah taruih. Mantap bana. Om Jack Anderson, selamat malam. Mantap sanak. Malam Bujang Barando, sabana mantap. Bandar Lampung hadir, Jakarta hadir, Kamang Balang Alang, ciek sanak. Kamang Balang Alang, deh. Bisa tambah wakatunyo agak satangah jam ko, John. Ah, tagantuang Mak Katik Majo Indo. Ah, kok banyak donasi kami tambah, kan itu dak. John, sampaian salam ka nan sabalah si Hasan yo. Sia nan sabalah Mak San? Uda Sarial Tando mangecekan. Sampaian salam ka urang nan sabalah si Hasan. Uda yang ndak laku-laku tu, Uda Tando. Uda Sarial Tando, Uda yang ndak laku-laku tu. Namonyo, oh, Uda John Ciayam. Rang Padang Panjang hadir. Joma Atar, selamat malam Atar sedunia. Zeze, minta lagu Lubuak Sao. Terawan Tigo Koto Batu Sangka hadir. Rocky Joker Mujur, selamat malam. Amin, insya Allah kalau ado rasaki pulang. Siap, Riri Fitria pulang live. Sabana lasuah didanga. Bae ndak? Henry Bukhari, badendang wak lun sanak, Sanggar Seni Cahyo Bundo, selamat malam, Ade, Batam hadir, Pekanbaru hadir, Das dari Siak, nan mano urang Sangka tu, ceh. Mak Sanawi tu ah, tukang saluang tu urang Sangka mah, Uda Dasril. Urang Atar. Atar sang, ayo. Ancak pakai giriang-giriang lai dah, John. Kadang-kadang Uda Afri Boy, lai kami pakai, api kadang-kadang. Tunggu lo. Pak Adam Terbuka, salam, terima kasih, mencetuskan ingatan silam, mencetuskan maksudnya deh. Mengingatkan pada masa silam. Iya, Pak. Apak dek dak bisa baso Minang lai ibo, Pak. Tangerang hadir, assalamualaikum, Bandung hadir, Kalumbuak hadir. Assalamualaikum, Bandung hadir, oh, alah, tadi ulang-ulang ya. Minta lagu Baburu Babi, cek, cepat wir. Yang karudang merah, mantap, cek. Adel doang, putalah lagu Angin Malam tu lai dah, John. Bekasi hadir, Duri hadir, Pekanbaru hadir, Bungus hadir. Itu ado donasi masuak dari Noval Erwin. Novial Erwin, 100 ribu. Listrik Sopan, ah tu. Oh, YouTube, Facebooknyo Listrik Sopan. Makasih banyak, sumbangan saluang. Transfer dari Novial Erwin, 100 ribu. Makasih banyak, Novial Erwin. Urang Novial amak Nopal mangadai lo, Mak. Gombong Kebumen hadir, minta lagu Indang Balimbiang, cek sanak. Malaysia hadir. Assalamualaikum, Najon. Kelok Siriah Taleh hadir dah. Siap, di ma tu? Uda Sukri SSN, Sawalunto, anak. Selamat malam, Tangerang hadir. Yop, mantap, Sawalunto. Beko lu dah, Jon. Apo dia? Pak Kabit, ma donasi, eh? Ih, mantap, kanai pangguang langsuang. Riki Lauda, Riki Bekasi hadir, Bangka hadir, Ajon. Rizal Caniago, Serang Banten hadir, lah panek tukang saluang Madandra, Babiola lai, saba dulu. Suayan Payakumbuah, cek dah awak suko mangecek Minang, tapi lai lari taruih basonyo, maaf yo. Oke, ndak masalah doh, Pak Dam. Kirim salam untuk Asro dari kawan samo sekolah di Cendana dulu, Mai. Si Mai namo e. Mai, Mai, lupo. Kutang Barendo, cek dah, Medan hadir, kirim salam untuk Damon Parewa, cek dah. Oi, Jang Garembeh, minta kirim salam, angku kamari kini. Nyo di ma? Tapi lawik tamanganyo malah ombak mungkin. Ponpes Ora. Tangerang hadir, oyak. Rini Arvina, Padang hadir, Kanda, oi. Lombok selalu hadir. Maninjau hadir, sanak. Solok hadir. Diak, baco lah, Diak, lelah. Den tolong lah baco siko beko. Oh, di sapo? Dari Yona Safitri. Ko anak mudo kayak ado, John. Ya, apo, Ceh? Bisa jadi urang rumah uda ndak? Bantuak ah, lai. Siap mande jo ayah nan badandang kekinian ko kecek kan lah suah. Putra Sikumbang, oek-oek, cek sanak, cek. Ah, ado nan oek-oek yo. Ah, ambo santale Big Fans Club Kabau oek-oek. Putri Dwi Rahayu. Hadir, siap Uni, salamaik malam. Katik Intan Rajo Sampono. Dah mintak lagu Bujang Marando, cek, tarimo kasih. Ade Chandra Sukabumi hadir, kecek baliau dah, John. Ya. Kemudian ado caliak dari Kambuik Adiak Ancalai, kayaknyo ado masuak. Ah, dibaco yang di siko, cek lu dah, John, malakik ko baputa. Samarinda hadir untuk mintak lagu dah Bujang Marando. Adam Terbuka, Bungo Cirik Ayam, ya, jan urang yang cirik ayam, kecek. Pak Ujak, Pak apo ko sakali-sakali masuak badatuih, eh? Pak Adam Terbuka, kalau bisa kirim ringgitnya ke sini ya. Ah, bahasa Indonesia Raya, saya assalamualaikum dari Fahri Abu Kuniang. Mantal Ijo, oke, mantap, John. Tanjuang Karang hadir, mintak lagu Janjang Patah. Janjang Patah payah naiak, Pak. Lambuik Damon, kecek. Beko lo, jan Lambuik Damon. Isilah rekening kami dah, Sukri. Baa Pak Kabit ko? Oh, Kabit itu. Ya. Baco lah, baco tu, baco tu. Ah, dari Kambuik Ambo yang cek lai. Ronald Rakayo Sati, oh, ko dah ambo ko di Bukittinggi. Mantap, Diak Kanduang, Bukittinggi hadir. Padiah kecek baliau. Anu padiah dah, kan cubik. Papua hadir, tolong lagu Baburu Cinta, cek. Pak Adam Terbuka, dan neh lagu gaek ko, eh. Minta lagu Bujang Tagalai, cek dah, John. Ah, Bujang Tagalai lo dari hadir, Uda Kanduang, Yud Fitra. Salam hormat untuk sastrawan hebat Sumatera Barat, Yud Fitra hadir. Bojong Gede hadir. Bengkulu Muhajirin 20 hadir. Assalamualaikum, Padang hadir, Kanda, Padang Kandi. Lagu Kutang Barendo, Damas Raya, Gaek Palapa hadir. Asro, cek galak, siapo sakali? Sia? Biasa Kabit. Ujan bang, kecek yang RMB banyak bana gaya. Ujan lo Gaek Palala hadir. Obak nak dijago gadang. Oh, obak nak dijago galak surang awak, maksudnyo. Yo, Pak. Pak Adam yo itu mah, Pangkalan Kerinci hadir. Bakaba, hadir Duri. Nah, dunsanak, ambo sanang jo Pak Adam ko, Adam Terbuka ko. Baliau lah 35 tahun dah iduik di Indonesia, baliau tinggal di Malaysia. Acok ka Thailand, acok ka Thailand, sawadikap, sawadikap. Tapi baliau ndak bisa lai doh bahaso Minang. Iko ibo-ibo, tapi nyo berusaha taruih untuak bisa bahaso Minang. Baliau urang Pasaman. Yo. Baraya taruih Pak Adam, balian baliak, apo Minang tu. Painan Sayang, Effendi Jambak, Adih. Painan Sayang. Lah, dunsanak. Bagi dunsanak nan ingin mambali bumbu pical Badaceh, silakan sajo dunsanak inbox di nyo, iko produksi Cindun, seniman tradisi kito. Lah. Kini awak puta dulu dendang untuak Pak Mahmud tadi donasi 150, kito tanggu donasi nan lain. Tadi ado Uda ambo, Uda Novial. Novial. Ado kan ndak lagu, Peng? Alun ado lai, silakan. Lanjutkan sajo. Terima kasih banyak Uda Novial. Lah, kini awak masuak dendang untuak Pak Mahmud. Apo dendangnyo? Kurai batagak rumah. Samo Suntiang Patah Batikam. Suntiang Patah Batikam. Nah, dunsanak, Suntiang Patah Batikam salah satu lagu dendang nan diciptakan almarhum Pak Sawir Sutan Mudo, Maestro Minang nan lah pai patang ko. Suntiang Patah Batikam, tu dunsanak. Ah, jan baratok-baratok nan di rantau. Saba urang rantau dulu. Oi, lagu Suntiang Patah Batikam, masa Kurai batagak rumah. Ah, tadi tu. Kurai batagak rumah. Ha, untuak Pak Mahmud yo. Lah, makan goreng lu. Ha, nan uni-uni ambo, etek-etek ambo, uda-uda ambo. Kah. Mantap goreng. Ambo makan goreng tu, ambo alun makan dah itu. Agam Canduang hadir, Suayan Balenggek, Cek Mak, Cek. Dewi Semangat, selamat malam, Uni. Uda Wen Batuah Sikumbang, selamat malam. Mak Wen. Bakandak lagu Cek Dajon, Raguak Kurinci, ambo tujukan ka kamanakan ambo Dewi Sumaniak nan ado di grup ko. Mokasih, Uda Nasrul Ancai. Rangguak Kurinci. Rangguak Kurinci. Agiah sampai pagi. Onde sampai pagi, lenyai badan dinyo. Riau Pakanbaru, nyimak top markotop, cek. Onde mande jauah kampuang, Barulak Tanah Datar hadir, dan nyimak Da, Lambuik Taruih. Malik Kaitop, selamat malam Malik Kaitop. Mokasih banyak, ambo sangat sanang jo Malik Kaitop ko, karano nyo sangat peduli dengan iko. Nah, dunsanak pun bisa bagabuang di grup WA Malam Bagurau. Itu bisa di halaman Facebook ko nak dia. Ado sinan bisa langsung bagabuang di sinan, atau dunsanak kirim ka nomor WA ambo 082667755582. Ambo bisa masuakan ka grup WA. Martawan Samad Matwan, selamat malam. Ado nan maratok bagai. Uni Fatmawati, Uni Tuti, selamat malam. Angku Datuak, dari Datuak Rangkayo Mulia, Angku Datuak Malintang Basa, baa kabanyo lai mandangakan saluang, mintaklah kopi ciek, kirimlah lah donasi, mokasih Datuak. Malaysia hadir. Kami nonton bareng di PSLU sanak. Oh, di Palu, di Palu yo. Selamat malam, Uda Zulkarnain. Salam untuak keluarga di sinan sadonyo. Untuak dunsanak-dunsanak, Uda Bram Jogja hadir, selamat malam. Salam dari Adam, saya dapat terhibur. Hati batigakan di kampuang, badan dijabakkan di rantau. Atuk Semerajo, bati nan lali, badan kusut, awak tuo disangko mudo, diresek ragu, bakaracuak ragu. Awak sabai ka paniang deh. Ah, ko dia, ah, ko den lah paniang baco tulisan apak ko, ah. Baco nah. Ko bahaso Pak Adam yo, bakaracuak gurau sanak lai boleh. Nggak ngerti saya, Pak. Tapaniang den. Siap hadir. Request ambo Cik Asro Dajon Antayo Antatido dari Tangerang. Jadi, kito panuahi beko Antayo Antatido banyak nan request, Bujang Marando pun banyak nan request, beko kito panuahi yo. Nah, dunsanak, ado lai Asro? Apo? Jadi buru babi beko. Salam. Jadi. Balan-balan ade. Salam buat seluruh tim Saluang, John Henry. Mokasih banyak Uda John Henry. Nah, dunsanak, mokasih banyak lah kirim donasi. Bekasi nyimak minta lagu Urang Cupak Ambiak Lado. Dunsanak sadonyo, jan lupo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayam Corona. Tadi alah sampai 500 labiah, mudah-mudahan sampai 1000 kito bisa monetes. Dan doakan kami bisa mambuek konten-konten yang mahibur dunsanak nan di rantau, nan di kampuang. Mudah-mudahan mancapai 400 jam tayangannyo dan bisa awak maambiak dana dari sinan untuak seniman-seniman tradisi kito. Salam untuak sadonyo, Dajon. Mokasih Riri Fitria lah kirim donasi pulo untuak kito tadi sadonyo deh. Samsul Bahri Palembang nonton, Dajon, salam untuak semua yang menonton. Iyo, salam baliak dunsanak sadonyo. Diak ado yang ka dibacoan? Lai Dajon ciek dari Uda Putra Tunggal, Pakanbaru hadir. Mungkin ko ndak banyak komen dari Dajon, cuman magiah semangat untuak dunsanak yang bagurau di daerah lain. Itu sajo. Lah, Adam terbuka. Ho, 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 cek beliau lo. Pak Adam, selamat malam Pak Adam. Nah, dunsanak, mudah-mudahan iko bisa terealisasi dunsanak. Ado rencana kito di akhir bulan angko kito akan mambuek acara Saluang Rabab Dendang Samalam Suntuak 24 jam nonstop. Dan ikolah dunsanak-dunsanak tradisi kito akan bagiliran maisi nonstop online 24 jam sanak. Maksan kurator, sia tukang dendang, tukang saluang hadir. Mantap, sato badendang nyo Cindun. Nah, kalamak sajo Cindun mah. Lah, dunsanak, ambo promosian baliak ah. Iko bumbu picel badaceh Cindun. Nan iko harago 17.000. Ado nan padeh, ado nan biasonyo. Bisa dikirim kama-kama sajo. Boleh dikulek-kulek. 33, apo nan dikulek-kulek dia? Ajan kulek tadi mah. Mambayia dia. Ndak, makasuiknyo dibali tu dikulek-kulek. Ah, buliah, tasarah dia, ndak ka karacunan ge dia doh. Dajon dikulek tadi. Alah, ambo kulek dah. Tadi kulek masalah eh. Tangerang hadir, selamat malam. Awak dari Binjai dah minta lagu Cuat dah, cuat lagu, cuat dah lagu Lasuang Nan Lasuak. Oh, iko dari Caniago Bersaudara, Joni Febrianto, selamat malam. Request ciek Mak dari Jakarta, lagu Tangih di Rantau dari Zalmon. Apo namo channelnyo dah? Malam Bagurau Ayo Lawan Corona, dunsanak. Ah, tolong subscribe channel tu. Di Jakarta hadir, nyimak. Bengkulu nonton, Ari Yulis Yulis, selamat malam, Mudiak Arau sanak. Tanyo ciek sanak, sia namonyo anak Den Van kito? Anak dendang. Oh. Anak dendang kito, ambo sabuik, ambo kanaan ciek-ciek deh. Banyak. Cik Indun, caliak muko Cik Indun. Hadir, hadir, hadir. Ah, ko Cik Indun. Assalamualaikum. Ah, jan diangkek lo paniang den. Ndak nampak dah, eh, bisa. Gadang dah, Jon. Ah, ko Uni Mesra dari Solok, Cik Indun dari Padang. Eh, di Solok. Eh, Cik Indun Solok? Iyo. Oh, urang Solok marantau ka Padang. Kalau iko urang Sangka marantau ka Solok. Uni Mesra. Ah, ko Yel Malai. Urang Padang. Ah, baitu baso e, wak den. Oh, kopi jan dicampakan. Tukang salua minum lai. Ayo. Ah, nan balakang ko, iko, beko awak alun babini ni. Ah, Uni tu mantan pacar Mak San. Namo Tek Lis. Ah, uda ko, ah, ko dunsanak sadonyo, iko parasaian ambo sabagai janang. Kadang-kadang ambo sibuk mamikian uda ambo ko bilo lah ka babini. Ah, alun babini sampai kini lai sanak. Bantuak tukang oyak, iyo lo mah. Pura-pura se lah, diak jan dibolong lah den diak. Mudiak Arau sanak, Bengkulu hadir. Samo-samo mamikian tu nak. PKU hadir Cipatiga. Di-share buliah dah, mantap lah nye. Jan lupo share yo. Bekasi hadir. Lah, dunsanak. Donasi samantaro malam ko lah takumpua bara Asro? Limo satangah. 550, kami masih tunggu donasi dunsanak, mudah-mudahan bisa ado jo ongkos. Uda Eng Kotik denai manonton, alhamdulillah, berkah bana deh malam ko kalau Uda Eng sato. Ah, Bujang Marando Cek Masan, pintak lah lagu, puta lah lagu lai, Mak. Jadi lah, kito puta lagu. Lai ado nak dendang nan masih mati pajak, Jon. Uda Zulkarnain mangecek, oh, danga kuah. Yo, yo, yo. Lai ado anak dendang nan mati pajak, Jon? Ado, mati pajak sado alah, eh. Sado alah, eh. Mangaku mati pajak sado alah, eh. Ha, ka manga. Dasrul, selamat malam. Lah. Oh ya, lai, apo dendang awak diak? Dendang awak, Endang Balimbiang batanyo kat den tadi. Endang Balimbiang di malam samo di Suayan. Tadi ado lah Cik Dunia minta urang. Cik Dunia lai ko lah ado. Ai. Balan-balan. Agiah balan-balan ciek lu baponyo. Ini berang urang-urang. Bukan lu deh. Sang si Yuda iko lagu uwek-uwek. Ah, Sinar Bapio naiak lo untuk sementaro. Ya. Karano ado selengan, ya. Ado dendang tadi nan suko ambo dari Cindun. Cek, baco dendang sek, Cindun. Apo tu? Yang sari den pinjam tadi tu. Atuh, ha, lah sairiang salong jo dendang. Lapeh taragak samalam ko. Bia larek di tangan urang. Gak sahari den salang juo. Sahari buliah. Hei, mati. Lah, alah, ado nak lai. Kaba wek-wek. Ah, naiak Sinar Bapio untuk sementara intermezzo. Ah, iklan. Lah, awak baco dulu. Ah, Sinar Bapio, siap-siaplah Sinar Bapio. Urang asam lu, asam. Agak sari den salang juo. Nah, dunsanak, kito acara di halaman ko satiok hari Rabu samo Sabtu. Nah, tapi dunsanak, ado pulo dunsanak kito Yel Malai tadi, silakan siko banta Yel Malai. Yel Malai pun aktif di siko di acara Malam Bagurau satiok hari Kamis. Apo namo halaman Facebooknyo? Saluang Dendang Cimpago Talang. Jadi, dunsanak Saluang Dendang Cimpago Talang, dunsanak bisa masuak ka dalam halaman tu, gabuang di halaman tu, itu satiok hari Kamis jam 8 malam, live dari Alahan Panjang, rumahnyo Yel Malai. Nyo jo babangnyo tu mah, jan gaduah-gaduah Yel Malai. Ma, babang. Oh, masih gadis. Oh, gadis, oh, gadis, Dacun, mah. Alah, itu sajonyo. Alah, itu sajo bapromosi. Sanak denai tu. Oh, sanak, iyolah. Babang, baa mati. Kalau lah sadang badendang ko, gadis sado, bujang sado. Dari Siak rancak bana lagunyo mah, bisa diundang bisuak-bisuak ka acara. Insya Allah. Uda Dasri, silakan. Adrian Art, selamat malam, Adrian Art. Salamkan nan jilbab merah, jilbab merah jo ndak dapek salam lai. Mati den. Mati den. Mantap sanak. Dajan. Ah, lambuik taruih amai-amai. Jan lupo raguak kunci tu, Dajon. Bukittinggi hadir, yo minta lagu Singa Kapua den apo dia? Putuihlah kontrak jo Niel, eh. Itulah. Niel jo nama, iyo, itu lambuik taruih. Paniang den ai. Yel Malai laku malam ko. Minta lagu Jajang Gambia jo sanak alah tadi pagi bana. Pagi-pagi bana tadi. Mudah-mudahan bulan Agus ko awak bisa lo hadir di acara Dajon ko, Nasrul Ancai siap. Kami tunggu. Salam dari Batam. Minta lagu Buruang jo Rantiang kawan dari Sam Tandikek. Buruang jo Rantiang deh. Makan hati laki sial nyo. Oh iyo, ini masih gadih. Dunsanak, jan lupo dunsanak share, like dunsanak, dan kalau dunsanak berniat donasi, silakan, kami masih menunggu donasi dunsanak untuk seniman-seniman tradisi kito. Sarupo Yel Malai, ka pulang ka apo tu diagiah lo ongkos saketek, ka Alam Panjang. Salam dari perantauan Belitung, lapeh taragak ambo mancaliak saluang ko. Mokasih banyak, Eli Marni, Uni Eli Marni. Lah, dunsanak, itu ado channel YouTube Malam Bagurau Ilang Corona. Silakan subscribe, like, nonton dunsanak. Mudah-mudahan iko sukses, monetes. Jadi, seniman-seniman tradisi ndak paralu bagantuang dari donasi lai. Salam, Dajon, cubolah Uni nan karudang merah tu maoyak gandang tu lai. Oh, Yel, disuruah ko maoyak gandang ni, Yel, lai, cek. Warung Reformasi Baso Bukittinggi monitor sanak, salam untuak tukang oyak. Tanjung Pinang hadir sanak, baco lah, Diak. Ndak ado yang ka den baco lah tu. Tapi ado pasan urang tadi. Ndak ado pasan doh. Oh, lai. Da Asrul, bapasan ka Dajon, salam ka si Asrul. Lah mati si Asrul kadang. Samantaro nyo masuak ka channel Diak, Diak. Ya, nyo masuak ka Facebook Diak kan? Ya. Artinyo titip salam, Dajon, salam ka Asrul. Ya. Cari lawan yo bantuak ba Diak. Ko urang Pauah ko cari lawan nampak. Aduh, di balakang ado. Lah, dunsanak, silakan dunsanak, share, like. Untuk sementara iklan. Nah, dunsanak, kalau tadi saluang lah awak puta, Zulkarnaini pasan lagu ka Piaman Panjang, ka Piaman Panjang, ciek Dajon. Oke. Lah, dunsanak, wak baraliah kini ka rabab Sinar Bapiuah. Lah, Uda Edi. Oh, Uda Edi. Nah, dunsanak, iko salah satu seniman tradisi kito nan tamasuak lolos di di jejak aktor virtual yang kategori tutur lisan, jo Mak San. Yo, Mak San Nawi pun dapek Mak San, itu yang diadakan oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia. Jadi, Uda Edi ko jo Mak San itu bahasa tutur, kategori tutur nak. Jadi, badendang tu sastra lisan dongeng. Lah. Saribu dalam buek Zulkarnain, saribu dalam buek Malai. Masuak, Bang. Yan Malai yang ado, ndak ado, ndak ado buek Malai. Ndak, Yan Malai, nyo ka diagiah 1.000 pitihnyo. Donasi ado 550, Yan Malai dapek 1.000. Pasai. Lai Rabab Pasisia tu Dajon, Rizal Caniago, lai lanyeh. Lah, konyo ah. Geser kamari dah. Dah, dah, dah. Dah, Uda Sinar Bapiuah. Geser kamari saketek. Nak sampai jaga dah. Ai, lumbo-lumbo di sawah pagai. Makanan bawah jo tangeri, iduik duya babagai-bagai, majoneh kurang iman pasiak diri. Bukik tinggi pasa di ateh, tak bisa ka Padang Panjang lai. Bulu abih kapak maranggeh, tak bisa tabang tinggi lai jo lai. Kok lamo yo bamban yo di bangko, kudiman makumandu baraik, kok jadi condong ka barat, unduak ka mano manjulai lai. Kok lamo badan caro iko, kurang iman badan mularaik, kok lamo badan mularaik, kawan indak manyapo lai. Partamo lu, anak alam tu, sepuluh lu. Sinar Bapiuah tadi untuak dunsanak sadonyo. Ha. Yo bana, rantiang jo buruang. Eh, buruang jo rantiang, ah, tadi judul eh. Itu. Ah, awak baco dulu, dunsanak-dunsanak kito. Eh, kama tibo ko? Baa ko? Ka baliak angkat teh. Giko nah. Nak muah tu. Ha, konyo ah. Piah ilang jagai. Aur Malintang hadir, Dajon, apo namo acara grup Ni Malai tadi? Kecek Afri Boy. Namonyo Saluang Dendang, ah, Malai. Cimpago Talang. Ni Afri Boy ko dari tadi yel Malai, yel Malai se nan disapo eh. Sawalunto hadir. Cigunjuang hadir. Ibo bana ati ko, oi, dari ko. Joni Koto hadir, tolong putar lagu Saluang Kambang Aia Haji, Cek John, terima kasih. Mantap dah John, kecek Malik Antop. Dakian mik babulu karabak. Ada sponsor. Ato? Baru datang. Woi. Dari Sandi, guru silek, guru randai, dosen randai di Universitas Negeri Padang. Mancogok siko, Stek. Mancogok siko. Mancogok siko, Tek. Ha, mancogok, Stek. Ha, ko urang sanak ah. Ha. Beliau termasuk seniman tradisi yang kini jadi akademisi tapi masih berkiprah di sinan. Dakian mik babulu karabab Om John. Jadi saba deh. Ranjambak Asem, salam dari rantau. Pak Joni Muda, selamat malam Pak Joni Muda. Pak Joni tu ada. Sia lai ko, Kuta Godek hadir, bantu jawab, bantu jawab Cimpago Talang. Maksud eh. Uni Etis Kumbang sama, baa kok Pak John kamera ndak barasiah doh, pacah-pacah gambar eh. Uda Asrina lima uda tu. Makasih hiburan sanak, Bekasi hadir. Satu cek sanak. Jos deh, rancak suaro Uni Karudang Itam tu dah, John. Salam cek yo dari Bekasi, Bantar Beliung, Free Boy. Ha, nan bajilbab itam lo lai. Sia nan jilbab itam tu? Cik Ndun. Ah, ko ndak suai ko doh, Yel Malai bagaduah, Cik Ndun bagaduah. Rembang Jateng hadir. Bukittinggi hadir, Uni Etis Kumbang, mantap. Terima kasih sanak, tahibur awak nan di rantau. Agiah taruih. Lah, Asro ado nan disampai? HP dah mati. HP mati. Lah, dunsanak, jan lupo kito sampai jam 11 malam. Jan Ndak, lanjut lah, Peng. Share dunsanak, Agak langat, like, Bang. Komen, dan jan, kami mohon ka dunsanak. Grup ko lah hampir sambilan lah, grup halaman grup ko followernyo lah 9.000 labiah. Jadi, hampir sabanta lai 10.000 dunsanak, mudah-mudahan bisa menghasilkan dari halaman ko 10.000 follower. Dan ambo berharap itu selalu dunsanak share ka kawan-kawan nan lain, sahinggo ka dunsanak-dunsanak urang Minang nan lain, agar bisa bagabuang di siko. Masa halaman Facebook seorang politisi bisa sampai belasan ribu, 25.000. Masa di kesenian tradisi dak bisa, nak dia? Ya dong. Ha, harus bisa kaja itu sanak. Dan kami mohon dari 9.000, apa dia? Lebih tua budaya pada politik lah. Ayo. Dan dunsanak, kalau lai buliah, dunsanak, dari 9.000 tu kini subscriber channel YouTube awak baru 520 sekian, dunsanak. Ambo berharap iko bisa mencapai 1.000 labiah dan bisa monetes. Dari dunsanak-dunsanak nan ado di siko, kami harapkan subscribernyo nonton, karena kalau dengan menonton, dunsanak, bertambah jam tayang, karena YouTube bisa monetes, artinya menghasilkan pitih kalau lah punyo 1.000 subscriber dan 4.000 jam tayang. Samantaro kito baru punyo sekitar 500, 600 jam tayang, dunsanak. Jadi kajak, maksudnyo dunsanak nonton pulo di situ. Makasih banyak, berarti dunsanak lah mendukung seni tradisi di Minangkabau. Nonton, dah, Jan. Ya. Sudah sanak nonton, bagian linknyo ka urang-urang kampuang sanak, gitu. Adi. Dan yang jaleh dunsanak, malam ko nampak mungkin di dunsanak bahas loyalitas uni-uni uda awak dalam berkesenian tradisi. Itulah sebagian kecil baru seniman-seniman tradisi nan ado di Sumatera Barat, dan malam ko bakumpua, ado nan dari Solok, ado nan dari Alam Panjang, ado nan dari Padang, bakumpua sado di siko. Dan itu adalah, ah, tu Mak San ketua gadang itu, Mak Sanak. Suwe tu mah. Bekasi nyimak, mantap rabab bapiuah yo, mantap piuah eh. Sanak mintak lagu susuan, lagu susuan dari Aceh, lagu susuan ko, Mak? Susuan siko ah. Suayan tu mah, tu pelurusan. Indra, oh, rancak bana, oh, rancak bana dak John bagurau di YouTube dari Pakanbaru dah, John. Masuk, kalau di YouTube tu, awak pikian dulu dih. Untuk bisa kami live di YouTube itu harus sampai 1.000 subscribe dulu, baru bisa. Batubara hadir, sanak Tangerang hadir. Sanak minta, oh, alah tadi. Agiahlah lagu Uni ciek Diak Sungayang Baru, kecek Uni Semangaik di Bukittinggi. Batam hadir, Tanjung Pinang hadir, Kepri hadir, ya, sanak. Salam ka urang rumah awak Cek John yang bakaruduang merah, kecek Uda Zulkarnaini. Salam ka urang rumah awak Cek John yang bakaruduang merah, kecek Uda Zulkarnaini. Minta izin ka kamu. Pekanbaru hadir, Guguak Talang hadir. Ko ma urang rumah Uda Zulkarnaini ko? Mati den, sial malai ko tu, amuah tutuik jo channel ko mah. Banyak nan kanai ati. Jo gurau corona putuih MOU salah lah. Dunsanak, kito bagurau, dunsanak, jan ditanggapi serius, garah ko. Mudah-mudahan awak sanang ati sadayo dunsanak nan di rantau dih. Oi, naiak lek dah, John. Apo naiak? 400, 45, tadi 300 sekian. Iyo, mudah-mudahan lah. Salam untuak Mak San, kecek Riri. Salamnyo lai. Salam apo tu, Riri? Ribut Chamber. Dak baa taruih, cetek leh. Dak baa taruih. Leh, selamat. Ndak, masalahnyo, Riri, kalau Mak San jo Tek Lis lah bosan, Tek Lis masalah acok didongkak Tek Lis masuak dalam banda di muko rumah, eh. Dah, John, dah tahu kasus terakhir. Mak San digutak-gutiak akun Tek Lis, lah berang Tek Lis. Hai. Ah, tu ah. Hadir dah, Obi Kang, ambo dari Lampung, tolong kaputaan lagu Kutang Barendo dah. Tadi alah Kutang Barendo udah. Bengkalis hadir dah, kirim salam untuak dunsanak awak di Taram, Payakumbuah, udah Abden. Bangka Belitung pantau, mantap. Singalang Anyuik ciek, Raditya. Ni, ko namo payah dia, ah. Apa? New F Evren selamanya. Wamena hadir sanak, up, Wamena Papua yo. Rizal Chan Bogor hadir. Salam ka tukang dendang. Ciek Yanti Suranti, Koto Mambang hadir dari Subang, selamat malam. Papua hadir dah. Sumpur Kudus Sijunjuang hadir. Jawi-Jawi hadir. Kincia Tuo cek sanak. Uda Zulkarnaini minta lagu Cek Indak Payakumbuah, cek. Deh, lagunyo mako. Jadi, kito balagu lai deh. Salam. Oh, Riri Fitria mangecek salam rindu untuak Mak San. Mati den. Ah. Dalam dendang rindu disampaikan. Coba. Eh, gaek, gigi se ndak ado doh, rindu-rindu doh, gaek. Banyak tinggal, eh. Iya. Banyak tinggal, eh, padahal ndak habis. Dek mambuih saluang lapeh gigi yo sanak. Ma lagu Piaman Panjang dah, John. Salam buat penyanyi. Siap, Bintang Virgo, Pekanbaru mendukung. Siap, salam, makasih banyak. Lah, bertahan wak di 445 di dunsanak, kalau bisa share taruih. Ah, kini ko dendang wak. Piaman Panjang. Ah? Piaman Panjang. Piaman Panjang. Ah, Mak San, tolonglah untuak si Riri, salam rindu ko sampai STA. Hei, hei, gaek, ado lo fans gaek rupo, eh. Tunggu lu, tunggu lu. Ayo, ayo. Ado niat batambah jalan dak? Ado bantuak, eh. Indak batambah, ado pemulihan yang kosong. Ilham Togok hadir, Malaysia, Salim Pawang hadir, Afrizoni, selamat malam, Afrizoni. Pino hadir. Awak tangga teguh tangan je, leh. Lah, untuak nan sadang rindu, ha, untuak nan sadang sayang-sayang, ako dendang, eh. Apo lagi dendang? Piaman Panjang dulu. Piaman Panjang sudah tu. Papua, Mak San? Hah? Papua? Anu pendek beko. Papua tu panjang biaso, mah. Yo, yo, ketika ya. Ketika, gaek lah. Asro, lai tadi, lai masuk punyo tu. Apa? Yang petang tu lah. Bisa lah, atu sok. Sibuk. Oke. Indak bisa. Bamulo Iyo. Lah capek, Tek. Ondeh. Hei. Pihak ka badan diri ambo. Oi, basilang kari di rusuak, bamain rencong di lihia, di ateh kapa manembak, di balakang geren maningka, tangan suok panansong badia, tangan kida palawan musuah, walau diseso parasaian panonton nai. Oi, Da Zulkarnaini. Da Zulkarnaini, wak bao juo ko mah, Da. Hei, hei. Da Zul, oi, ai. Atok janjang bagonjong ampek. Di ateh janjang ampek puluah, di bawah agak tajungkang, kini bamerek masa bantuak, lah buah noto, lah barombak, model baganti jo nan baru, Da Zul. Oi, dek sayang tadorong amek, bagaimana nai minyak panuah, cameh manjago, kok talenggang takuik den kasiah, kok taurak musim pobilo, kok Da Zul lai ka basuonyo, den, den. Oh, Da Zulkarnain. Kirim lalai, kirim lalai, Da Zul. Kirim lalai, karek. Tolong kirim ka rekening. Kirim lalai, donasi lalai. Adaik iduik mahambang dunia, ko Da Zul lai. Arek. Da Zul ni. Eh, mudo Da Zul ko. Nah, nah. Nan kok gantiang mahadang putuih, tagangnyo bajelo-jelo, urang tuo punyo iman ai. Ameh samato tahan uji, rotak disimpai arek-arek, samo diambiak ka pidoman. Lagi Da Zul. Simak Da Zul. Dek Da Zulkarnaini, cubolah pikia. Ah, pikian Da. Lapeh badiak nan salatuih, pidiak dahulu nyato-nyato, tibo andaknyo di alamaik, ka maulang tak mungkin lai, sabab piluru tingga ciek. Awas Da Zul. Kirim lah Da Zul. Sasa ka tumbuah kamudian. Alai tarang Da Zul tu. Piluru cieknyo Da. Nan malapeh karati nan taraga. Ai malaki wakatu sampai samo di siko samalam ko Da. Buruang tabang ka Da Zul tembak, sadang manimbok lai tak kanai suak papayah. Isuak ko payah. Yo lah yo. Kota wisata di Bukit Tinggi, ko Da Zul. Eh, laku Da Zul, oi. Kirim lah, lai. Lah panek kami, ah. Oi, Pasa Bawah jo Pasa Ateh, kotanyo Pakajam Gadang, nan di muko malirik kantua, di sabalah bakabun bungo, tiok nan masuak bapasangan. Da Zul, ibaraik oto kini. Awak rancak pakai karaoke, Rantau, rantau. Ini rantau, Pak Ji. Nyampang, lamo dasuo di rantau. Pitaruah denai, kok mangkana, kok jadi, iyo di sinan, usah disauak, diminumi, kok banyak. Buah nan masak, usah diambiak, udah makan. Oi, kok banyak baju padariko, nan dek dibali, disaruangi, kok udah. Mungkin ajo janji nan indak ka marilakan, dasuo. Andai. Tangguanglah doso, salam. Kirim lah, Dasuo. Kirim lah donasinyo lah, Dasuo. Kalau marato urang lah. Dek ni taif ko dah. Riri lah dah. Dari Pakan ka Bukittinggi, Riri lah, lah. Samo jo kami. Samo jo kami. Banyaklah jalan nan bakelok-kelok banamo, patah sambilan nan anggang, bawa ka ladang, marilah makan kaduonyo. Hari nan sadang tangah hari. Ande, ande, ande. Hei. Di ateh anjuran tinggi. Agiah, Ri. Asal di bawah timbunan sarok, di kolam ati samo suko, kalau biduak bawa badayuang, samo anam kaduonyo. Weh, Ri, ai. Mantap kok Riri, takuik mati. Gadang aia di balai baru. Garandang kadai urang Cino, caliak manangguang caliak. Caliak mato ka Riri dah. Kasiah Riri udah lah tahu. Weh, bak urang mangganggam baroh taraso angek di panampekan. Mati den. Oi, lalai, oi. Kopi Dedi deh. Ale, ale, ale. Alai, lagu alai. Alai. Iyo. Lagu alai. Alai. Ai, Dazul, oi, masuaklah pitih ka rekening, oi. Nyo karoyok Dazul jo induak mararau. Mantap, cari di Fatria. Sungai Rumbai Dharmasraya hadir, Aceh Kota Langsa hadir. Pak Adam Terbuka, salam dari Adam Terhibur, sayang nan malayang di rantau, yang ado sedih mamikikan yang jauh di rantau. Diingat kampung baru ditigakan, rupokan yang terhitung dari 1978, meninggalkan Sumatera Barat, di Bandung, di Jambi. Andres M. Andres, goyang dari tadi. Panjaik, panabang, bayua malai, ceh. Dazul. Kasboy. Lambuik Sanak, Kabupaten Solok hadir, Bintang Virgo. Satiok Rabu jo Rabaa, John Henry. Ya. Satiok Rabu jo Rabaa, satiok Rabu samo, apo? Sabtu. Lah, haniang se Dazul tadi mah, ndak baa lai, induak-induak nan mangaroyok tu, tabanuang Dazul ko lai, ka manga lai. Bakanai ati ka iyo malai, punyo pupuah jo induak-induak nan lain, mampuih. Mantap bana ko, Amak, salamaik malam, cek hadir Purbalingga. Tambah wakatu, John. Bato. Ha. Pak Manggino Mas Rizal Picis, kalau tambah wakatu, masuak nasi. Ha. Nah, itu baso dah, Jan. Ada, ya. Kalau tambah wakatu, bacaronyo, Pak. Ya kan, ijong-ijong itu ya, nak dia. Tambah aia, tambah sagu, Sastro. Ah, tambah aia, tambah sagu dah, Jan. Indang Solok, cek dah. Medan hadir. Ako. Ndak Sapo Tanah Panyurek cek sanak, Refner Hendra Caniago, selamat malam, sabana rancak gurau ko Jon. Iyo, Azwin Mary, Bogor hadir Rajon, siap. Menim, oh, Muara Enim Palembang, Menim. Salah den diak. Tanjuang Maringin hadir, Sangir hadir. Pekanbaru hadir. Alun lai closing sabanta lai. Agak duo dendang lai. Awak agak tambah lah, Gus. Tambah lah, Iya. Gus, dek. Awak tambah kata, kan setuju kan? Tambah wakatu, cek. Ni dah, Jon. Adilah, Bangkinang hadir. Mas Ded, kanai kalapua ayam batino dah Zul den, keceknyo. Mak do lek do. Tapere-pere, Rafner hadir. Pulang hadir, eh, Padang hadir. Padang Panjang, Pak Musli Lampung. Salam, sabanta. Salam buat dunsanak ambo di Batam, salamaik buek dunsanak ambo, rencana ka launching bisuak rumah makan den siko dari Uncu Romi Nareh Piaman. Uda Romi Wan Putra, salamaik launching rumah makan. Biasonyo dunsanak kalau launching rumah makan ko dapek makan perai. Tibo rami-rami sinan sanak, makan pupuah sinan sanak. Jon kan nyabuik salamaik menempuh hidup baru tadi. Uda Zulkarnaini mangecek model ko, Indang Payakumbuah bara tarif e malai. Indang Payakumbuah bara tarif e, pasang dia lah. Sajuta. Ah, bah, kirimlah ka rekening ambo. Saringgiknyo, ceknyo. Lah, kirimlah. Mungkin rekening akaun di Malaysia. Masuak e, Pak, ko. Oh, kirim ka rekening. Jadi, Pak, bisa dikirim dari, kito pernah mandapekkan donasi dan itu acok dari Uda Afdal Koto dari Washington DC. Dari Malaysia pun pernah. Dari Malaysia pun pernah. Jadi, Apak kalau berniat, silakan, Pak, kirim ringgit Malaysia tu ka rekening ambo dan itu beko nanti dirupiahkan, Pak. Malaysia hadir, mantap, Jon. Yop, makasih. Iyo, arek-arek Lungga, Mak, Kadai Pak Onon hadir, Duri. Op, malam Kadai Pak Onon. Namo Kadai Pak Onon. Ayam balado Padang Magek, Andres Andres, selamat malam. Ratok Piaman cek dah, cek ya. Panjang wakatu. Panjang wakatu. Tu iyo nyo panjang wakatu lah. Ado nang ko. Apo lah dia? Yo, kayak ko dek induak-induak rami, ko rami urang masuak deh. Di sapo dari Kelang Malaysia, Mak Nizam Sikumbang, Kelang. Apa so? Kelang Malaysia. Yo, Kelang. Iyolah. Ko gara-gara Pak Adam ko, kalau pasal Batam dah nak. Kemudian dari Bania hadir, Bania SC hadir, sukses taruih influencer. Influencer? Anca Apong, kita hadir. Influencer tu tahu dia. Lai tahu den. Baru hujan-hujan sudah tu kanai flu dia, tu influencer dia mah. Influenza tu. Rizal Caniago, selamat malam Uda. Andri Datuak Rangkayo Mulia, selamat malam. Resti Aulia, samangaik buat Paman Asro. Oh, kanakan di Aceh ko mah. Ah, itu dah Jon. Ah, Peng, tadi siang ka disewai, Peng? Muhammad Andris, Andris. Ayo. Ambo sampai salam Luak Taeh hadir, Padang Panjang hadir. Nofri di ma cara koma, kito di Kurau Pagang, Pandiang bakecek mulai bandang lai. Ako. Ndak ngarati den doh. Skip. Salamaik bagurau dari Panjaro Biaro. Oi. Uda Andri Andri, Bujang Marando cek dah, Batam hadir. Mat malam dari Kalimantan, salam untuk Fitra. Lah, ado nama ko? Lagu khusus untuk orang Papua, lagu cek ko namonyo lagu Abai. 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 Lagu Abai untuk orang Papua sadonyo. Jawa Tengah hadir, salam untuk orang tu. Andres Bagoyang, Andres Bagoyang, salah. Andres Bagoyang, Andres. Dia goyang tadi. Yo, goyang tadi. Goyang tadi. Banyak. Oke. Lagu Abai. Apo kecek tadi? Lai donasinyo. Uda Zulkarnaini, dek kami panuahi kandak Uda Zul, tolong iyo malai dendang stek, dendang Payakumbuah, kami tunggu donasinyo. Lah, donasinyo minimal 100.000 lah. Minimal. Lansuang malam ko paliang ketek 100.000. Manga Da Zul gaduah-gaduah iyo malai. Lah. Dendang siko apo? Telis jo berang-berang. Masan ko, ilang masan ko, Riri lah rindu ka masan. Tek Les, ado ka kecek Ni Riri tadi, minta maaf ka Tek Les, awak bagarahnyo kecek Ni Riri. Ado nan minta nomor rekening tu, Pe. Minta nomor rekening Pak Muhrim, tu. Alah. Langsung lah. Indang. Adi. Lah, Da Zul liek duduak siko. Da Zul liek. Bakandak indang Payokumbuah, bialah kami mandendangan, bialah kami mandendangan. Usahlah Da Zul bahati rusuah, lamo jo lambek, tolong nantikan, lamo jo lambek, tolong nantikan. Kok dapek kato Da Zul nan sasuai, baiyo iyo jo urang Payakumbuah ko, baiyo iyo jo urang Payakumbuah Samo di siko, kasadonyo, samo di siko, kasadonyo. Jadi, Da Zul jo nan bajingga sirah, siang lahan panjang, isuak tingganyo, siang lahan panjang, isuak tingganyo. Yang pangko gandak dah lai ka buliah, dang Payokumbuah, oi, malam iko ka Payokumbuah indang nan iko. Asa Batanam bawang adelah kito dah. Eh, iyo, iyo. Nantikan gurau sampai sudah. Bagurau awak, oi, basamo-samo bagurau awak, basamo-samo. Kok nyampang jadi dazul jo jilbab merah, ka aia angek, oi, mandi paginyo, ka aia angek, mandi paginyo. Bapantun kini gara-gara bia di kusau, malaki pagi bia di kusau, malaki pagi. Nyampang bajadi jo jilbab merah, ka danau ateh, mandi pagi, ka danau ateh, mandi pagi. Ya, ada nasi apa ada, Zul? Ya. Nah, nah, nasi nak dorong. Nah. Ba, Da Zul. Bagian kandak, lai talok Da Zul. Sarina. Agiah taruih bisa bagoyang Purbalingga Da Zul, lambuik Da Zul. Mampuih Da Zul, kanai Da Zul. Salam dari Frankfurt, Jerman, dunsanak sadonyo, Pito-Pito Rif. Selamat malam, Jerman. Berarti siang di sinan, Jerman. Bukit Rais, Bukit Rais, Koto Tuo, Ampek Koto hadir. Raso di bibia tapi cawan mandanga lagu tu, kecek Adam Terbuka lo. Isilah kambuik tu, Da Zul, lah dikataian jo uni-uni tu, ha, cek Der Putra Bayu, ah. Onde babungo-bungo, Da Zul, ha, nyo kiriman bungo, ha. Agiah taruih, Mak, ko sabana mantap. Hei, hei, Darman Koto Bintaro hadir, selamat malam. Da Zul tu mandanga asenyo, iyo itu. Bukaklah kacio tu lai. Balah tuo badan ko angih. Ah, cek Pak ko. Balah tuo badan ko, agiah lagu pujian saketek supayo awet mudo, kecek. Jakarta Timur hadir mintak lagu, cek, kalau buliah suayo naiak maik ka turun. Undi ko bi maratok urang sado madiak, siko madiak, ah. Malam minggu maratok, Pak. Da Zul tu di muluik senyo, darah badampuang, cek Nofri lo. Dari Muslim hadir di Malaysia, Kuala Lumpur, mintak lagu. Lagu lihat lainnya. Jawa Tengah hadir, request lagu Marando Tagang, cek Da, untuak Ajo Tayuang nan lah lamo marando. Request lagu Marando Tagang. Oh, itu. PKW hadir. Maaf, urang rato ado, urang rantau ado yang tahu lai padai tidak sopan santun, dah terbiasa terhajah liku-liku kehidupan, duit banyak terasa miskin. Ndak ngarati ambo cek Padam doh, serius. Lambut aja lah, osoh lah rabat tu lai. Italia hadir. Iyo bana asik malam ko Da Jon. Iyo Riri, asik bana, makasih bana. Ah, Pekanbaru hadir. Beko. Dunsanak lah 11.30 dunsanak. Ah, kito mungkin hanyo closing untuak duo lagu lai sajo, dunsanak sadonyo. Acara ko satiok hari Rabu samo Sabtu malam, dunsanak, dari jam 8 sampai jam 11 sabananyo. Dan kami minta donasi ka dunsanak. Salam dari Uda Unyil di Padang Sibusuak, yo. Dan makasih banyak donasi dunsanak sadonyo. Dan jan lupo subscribe channel YouTube Malam Bagurau Dalam Corona dunsanak di. Share, like, komen, nonton di sanak. Duo dendang langsuang, apo dendang awak? Adiak ado yang disapo, Diak? Lai, Da Jon. Panutuik dari Kambuik Asro disapo Pak Ismet Kartines, kemudian salam Mak Wo hadir dari Malaysia, kecek Pak Safrizal Abu Bakar. Kemudian dari Kambuik yang cek lai, yo kosong montok-nyo mah. Mungkin sekian baru dari Kambuik ambo. Ayo. Yo mantap mah Da Jon, kecek Da Zulkarnaini. Abu Dhabi hadir Da Ferdial Ari. Ba Da Zul ba kok diam ndak arih ko, cek Medan hadir. Mulailah lagunyo yo, yop. Racun Dunia. Racun Dunia, duo lagu batitirik, langsuang awak tutuik apo tu, Racun, sudah Racun Dunia. Racun Dunia, Nan heboh, nan heboh. Mak Wo Daus bakandak balan-balan. Ayo, balan-balan tu, ah. Balan-balan. Jadi, ah, dendang, ah. Racun Dunia. Racun Dunia, cek. Balan-balan. Wek, wek, cek. kecemasan. Penutup baliak. Hah? Rami lah. Yo, apa ya? Solok mah. Ada orang datang lah, ada orang datang ni. Eh, datang lah, jangan tibo ni kau dah. Ya, jam bara tu? Ya, tibo ni dah. Ei, manolah andai tolan dari Sabang ka Maroke. Oh, atau dari Maroke ka Maroko tuan ai. Kok ado candu kawan-kawan nan tak lapeh, hari Rabu kito ka basuo. Eh, kok jadi kito ka balai, ka balai hari pukua 1, ka pulang sial pukua 2. Kok jadi malam kini to bacarai, bacarai bilo ka batamu. Batamu Romani ko mai. Dunsanak, alhamdulillahirabbil alamin, syukur bana awak malam ko lah bakumpua tukang dendang yang luar biasa, artis-artis kito di siko. Makasih banyak Cik Indun lah maagiah den tampek di siko, kopi goreang, ado Tek Lis, ado Yel Malai, ado Uni Mesra, ado Uda Denai. Cukuik sajo dah. Dedi, Sinar Bapiuahnyo, ado Da John nan, Da John Bungo Cayam, ndak laku-laku. Masan adiak Denai, sia namo teh? Alga Utama dari Solok Selatan. Mancogok sajo tukang gandang nan tasurak-surak tadi ko ah. Ko mancari minantu, ko masih bujang tangguang dunsanak. Ya, yang di belakang masih gadih. Yang di belakang masih gadih. Sia nan muda ko, ko ah? Sia nan muda, nan bujang ko ah? Pandeka Malam, cogokan muko saketek Pandeka Malam. Ah, tah. Oh yo, kito punyo. Makasih banyak untuk Aping, cogokan muko saketek Ping, iko admin kito salamo acara Malam Bagurau. Ah, akonyo ah. Ah, akonyo ah. Lah, dunsanak, mudah-mudahan acara ko bermanfaat untuk kito sadonyo. Nan di rantau pun bisa tahibur. Makasih banyak lah badonasi. Donasi ko malam ko kami saran, ambo jo Asro manyaran ka seniman-seniman tradisi kito. Tadi lah takumpua sekitar 550, alhamdulillah. Dan jan lupo like, subscribe channel YouTube Malam Bagurau Ayo Lawan Corona. Dan kuah, jan lupo dunsanak ah. Kok taragak jo nan iko, bisa kirim langsuang ka inbox sajo, Diak. Da John. Ah, Diak. Den maniru ajo ayat, baraceh, baraceh. Baraceh. Lah, dunsanak jan lupo, dan insyaallah sudah ko kami akan rapek langsuang untuk mambicarakan rencana akhir bulan kami mambuek acara namonyo Malam Bagurau Online 24 jam non-stop. Jadi, seniman tradisi akan terlibat banyak di siko dunsanak. Mudah-mudahan ado sponsor yang kami dapek sahinggo dunsanak-dunsanak kito pun baongkos pulang. Kan itu nak, Diak? Betul. Dan ambo sangat paham, iko namonyo bagurau, jan dimasuakan ka dalam ati, sado kato-kato, sikap kito, Asro. Dan kito pun paham, dunsanak di sinan sadonyo bagurau pulo di siko. Tarimo kasih banyak, ambo Andra Yuang Tagiah, ko adiak ambo. Asro Sikumbang. Makasih banyak, dan sadonyo tim nan di siko. Keluarga besar. Keluarga besar Malam Bagurau. Kito basuo baliak hari Rabu jam 8 sampai 11. Jan lupo di subscribe channel YouTube. Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang ke Malaysia untuk agiah minantu ka Cik Padang. Onde Pak Adam. Niel, sudah.